USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Warna. Mama. Abi ka di mama. Kahit ko lang ang mamuan. Siya sinunod paging igaman ni Richard nga anak ko. Ha? Tisweldo na. Siyempre mama. Siya kang asawa na. Siyempre, siya ti babae. Siya ti kahera. Sumagлагayam. Nga nakasta nga dumawatak. Awang kanyak ko na. Adlay ti asawa ko na. Amo yung malagayam ng siya ti pangiigaman na, mama. Magdad ka man. Ano to ko na yun, mama? Mangted ka man, kunak. Kahit masapul ko. Pangusaran nyo. Awanan ti bibiyan mo, Luhan nyo pangusara. Basta mangted ka. Mama, di lang mabaling nga ibababayo labasit ti panagtimat yo. Agab-abay talang ti arig na, mama. Abi kasla adak iti adayo. Awanan bibiyang mo noon yaman ti style kong agsao. Dakbog ka man nakasta, mama. Dato ti style ko ang mamuna kon. Ana, magted ka? Mano? 2,000. 2,000? Nagadun. Ano nun yung amin? Awang bibiyang mo, no ano Basta mangted ka? Tidawat-dawat, kat ti kwarta ti anak ko. Mama, ti kwarta anak yan ti kwarta. Kwarta kami nga dua. Isungan ikang ka, saan lang nga kwarta ni Richard nga asawa nga anak yun. Di kat kwarta kami nga dua. Doon nga amin latsaom! Mangted ka uno saan? Mama, pintasin niyo ba siya ti makisalita? Kat mangigmat isang nga karubanan. Paunay ka nga mina na Mangted kan. Mangtedak. Tapno. Adda isugal mo? Naklat kayo, mama. Kamuhi siguro kat saan ko nga mo nagsusugal kayo? Saan nagsusugal? Saan nga sugal, dayay? Pangpaliliwag lang noon na aramid ko. Naglagay pa. Nagretiro akong trabaho. Diborsyon ko matinda dyan. Saan nga sugal da dyan? Pagpalpalamasak lang oras. Ma, kasano'y magayo nga sa nga sugal. Kahit adamat pusta na. No adamani involved, sugal. Doon pala sa magbaga magsta. Mangted ka, nuno sa ano, mangted kan. Tapno lahing kasta kat sumardengan manong. Talo yung tumalyawag, iti nakalukat nga tawa. Adaman ng digitibiyahot nga karuba. Nabanak na nga lang manong nemi. Edited ko. Iti-itayan na ti ima na. Dakulap na. Indagsen ko ngayon. Diso. Nga. Sakit sa nakin mo. Talaga na sakit tinakin ko, mama. Ay, wang gayang. Amo ka din ni Richard? Na anak yo? Nagsusugal ka? Siguro, dinapayam mo. Sige. Mabaling kong dumad ng ibaga. Ipulong ko nga si ka nga inana kahit agsugsugal. Papagayam tingkay ng igan kahit may salay nga paset. Tilagip tinabalabas ni Lorna iti probinsya ti Ilocosur. Nga na ito iti umunang ito pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the third week na. Second week pa lang. Third week na. Third week, iti bulan ti January. Nagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026
babayan kini Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken di programa tinga lagip ti napalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimat matunumet ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadakidag kakadakkel a premyo. Imagine, agkakadakkel a premyo ko natin malaksid iti weekly prices, monthly prices, at direto'y grand prices papagayam. Para iti grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Ken third runner-up, 10,000 pesos. Ken maysa nga special award nga umawat iti 5,000 pesos. Umawat naman amin iti plaque, iti pamadayaw. Diba? Okay ba? Da kayo nga madamang agbimuy ita iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Centennial Award. Pakishare. Dito'y panangibasa tayo iti ababang lagip tinapalabas ni pagayam tayong Lorna iti Ilocosur. Nga inkay ito mangigan iti atidug ka na pinpindas nga panakay-portray dito ng istorya. Into na alas 12:30 hanggang alas 2. Iti program at nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Pakishare. Dito video tayo. Ken pakilike. Ken no saan kayo pa yung nakapalo. Iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Centennial Award. Pakifollow. Ken into no may upload dito iti YouTube. No YouTube channel to iti inkay pakabuyan dito ya, ni istorya ni Lorna, ababa nga lagip tinapalabas na, nga napoluan iti dagiti agkatugangan. I-share yo, i-like yo, kan ag-subscribe kay kuma iti YouTube channel ni Paring Ray, nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award. Pagayam. Manong yo anemi na to, Nemi Ruiz, host ti lagip tinapalabas. Madam na ba, intay to ituloy nga ibasa, dito nga pakasalitaan, dagiti agkatugangan, sa din no ti pagtungpalan na. Ngamantis data, hindi madnanggan na ti pangablaw dato di Presenter 2025 in behalf of Ray Fiesta. Ito. Ti baro atawen ket baro anamnama, baro apan nakigasang-gasat, ket nuan yaman di kiti biddut iti kalabes, liklikan nga aramiden, ket anyaman di kiti imbag, ituloy nga aramiden. Siak ni Lerma P. Fagaragan, ti the Presenter 2025 in behalf of Reynaldo Rey Fiesta, iti Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award, kumabkablaaw iti nabungbunga abarutawentay amin na sangapada. Ayan, kinindi mamet ko kablaawan di kiti birthday ti dayto yung aldaw, ano ka ditang aldaw. January 19, Monday papagayam. Sino dagidag birthday ta nga 19? Ito. Happy birthday kini kapamilya Mario Santiago iti California. Happy birthday kini Phil Ann Nicole Alegre iti Kanlungan San Jasmira Cagayan from your mama Luren, Papa Nick, ken Kuya LA, ken Ading Nick Jr. Ken happy birthday ken Kapitan Winifred Gira iti Barangay Kanlungan San Jasmira Cagayan itang aldaw. Kablaw nagapo ti Barangay Council. Yan. Kinadagdag birthday tangal daw. At kabkablaan tayo iti happy birthday kadakwada. Sino dagiti madamang agbibuya kanyak? Ni Erlinda Estavillo, thank you for watching. Erlinda Estavillo, kanda dumapay nga agbibuya. Ituloy tayo nga ro din. Nga ibasa na ito ababang nga lagip tinapalabas ni Lorna iti probinsya ti Ilocosur nga napoluan dagiti agkatugangan. Manong nemi idi pala ang damo ngayam amo ni Richard kanyak ti ina na manong. Madlaw ko idin nga talagang saan kunto nga pakamaghangkam to nga makapagkasindurutan idi da ito yung katugangag. Ngamawan ti daramidak manong nemi ta idiyam amunak ni Richard ken kuana masikugak idin. Agkatrabahuan kami kini Richard iti call center manong nemi. Rami iti trabaho mi. Wen, taga Santa Cruz, Ilocos, ket nagtrabaho ak dito Vigan City, na dito tinagam-amom mi kini Richard. Nagkarelasyon kami. Naging nga dali kiti mas pasamak manong nemi nga makalipat kami.
Makalipat kami no kasta nga ginarakop kami tinairot. Kalaglanang di bibig mi tinakapapaw. Aging nga na ited kong namin pinsan kang kuwana at kinabirhen ko. Kat gabuta nagmayat met gaya manong. Iso nga na ulit-ulit. Aging nga ngayon bagak kang kuwana nga masikog akon. Isot ga po na nganyam amuna kon manong. Kamayatan nga ururay mi, di na ka-scheduling nga kalay sami, kini Richard, nagyanak kon iti ayanda. Agkabkabalay kami. Dito ikot manong nemi nga naman mo nga talaga ti ugali ti katugangag. Naglaing ngagpasagid. Wen, kahit no kastang ibagak kini Richard, no apay nga kasta, iti style no ugali ti inana. Babay amlata. No aday bagbagana, babay amlata. Aksar ding tulata. Kung kunana. No daduma ko namat ni Richard kanyag, nga no saan nga tanga isot burudak kadakwada nga kakabsat adayo kumamat nga isot kadenden na ni mamang na. Retired nga empleyado ni tikatugangak manong nemi kadag pempensyon. Hindi nagkalay sa kami manong nemi nagamamuda na ang agaabalayan manong nemi kat nakunan ni nanang kanyak idi. Ay, sang sakit ka na siya at tikatugangam. Ha, anak? Madlaw nga suplada. Talaga nga maditugali na nanang. Nga mananusak lang. Babayak lata. Akas ko na ni Richard nga asawa. Ala, barbareng numanusam. Kahit nusam mo ito mahanusan. Napimpinas mo't lang anak mo sa Jaya. Balay mi. Balay tayo. It's Santa Cruz. Iti pagganan niyo. Kang kanayon kami idi nga agap apa manong naming at katugangan. Aging gakas diya tinapasamak. Nga pilit nga inikak iti 2,000 pesos. Tamo kapag sugal na rin diya manong. Nakigtot itay saludsudak no amo ni Richard nga agsugsugal isuna. Iniibaga kini Richard manong naming at sugsugal ti inana. Ti amok idigat sa langaden na. Ngimsan namat asin nalangad manong. Agan gangid tengen iti panaganak ko. Wen. Dito sidong ni mama ti katugangak manong nami ti nagdalagahanak. Kadayjay. Nadlaw ko manong nami nga dinapay pulus inasidgan nga inuba ko uno kinita, kinasasarita ti anak ko. Nga lalaki nga Richard Jr. manong nemi. Ken, hindi mabalin akong agtrabaho, manong nemi, agtrabaho ka. Siyak nagluto, agdalos, aginaw, aglaba. Keninto tayo so na manong nemi nakanamnam ay. Nga darigit ikundahoy manong nemi, nga adaw ubraek kadyak. Insigida mapanawan ti ubra kadagsang sangit ti anak ko. Kadadamat ti katugangak manong di naman lamapan kitaan. Di mapang kukitaan ti anak ko na kita nakapagsawak. Di man napulos kitaan mat mapu ko yun. Ano to ko nam? Agsang sangit lang haro din ni John. Kadyak mapanawan ti ubra. Di lang kitaan. Bigbigan yung apo ko. Ti anak ko kung saan. Ay, dinak mabaling nga tagabuan na kasiyayat anak mo. Baunay kayo mata nakatugangan. Ano to ko nam? Hanggang nga nasiya at katugangan ko na. Ano to ko nam? Kahit saan ka ba't ka nasiya at namadugang? Sana kung nakapaganos man. Kinasaritak, ni Richard, idudumteng, manipo dito trabaho. Richard, payat ka manunusan. Iawid ko ang tiyanak ko di Santa Cruz. Diakon maanusan. Di mamang. Ano talagang saan yung pagkinaawatan? Diyak kadimat ko na kang ka, bay-bay amlata. Makapikar. Di sa una nga makapasagin. Kasano ko mga diyak bay-bay Kasano ko may babay aklat? Mapikarak man. Kagrunan ti amin. Dinapay among aywanan ti anak ta.
kaslasan nga bigbigan nga po. So, ang robot ko nagitiarawatan mi. Makabong ka nagbati ka man sumurot ka. Lorna, kasarita taning mama. Agsasarita tayo nga talo. Nabayagan nga bagbagak kang agsasarita tayo nga talo nga di mo matikas kaso. Ang kanunungan matinam. Bagbagak pa kang agsusukal. Kaya nang ita ni mama. Urahin ta. Kahit no saan ta nga mo uray. Ibagak kang no sa dinot ayan na. No sa dinot nalimad nga pagmamadyungan lang. Hindi mauray ko dagiti agina manong name kinasarita ni Richard. Agsasarita dagiti agina nga mangmangig ko siyempre. Mama, jak mo gustuhan ti ramiden nyo. Ti pa nagsugsugal yo. Kang runanti amin. Iti kasta nga panangap apayo iti asawa. Ha! Sa dada kanunungam ti asawa mo siya kinam. Mama, ipanawan ni Lorna anak ko. Pumanaw da nakasagana da nga pumanaw. Di ba ay may nga pumanaw? Abay pagtatak ko na mida. Mama, kaya't yung agyan pa'y dagitagin na ito nguno saan. Bahala ta. Mama, kayat ko nga saan nga madayo dagitagin na. Kayat ko nga adda rito, adda tayo. Adda tayo amin. Makapagkasinurotan kayo kumahan nga katugangan. Saan nga siya kirubay ka sumoko? Pues, sumurotak kadakwada mga. Napatpatagdag itagi na, ngim itis ka. Kinuna ni Richard manong nemi numampay saan ko kumakanununan. Si Morot ni Richard kada kami kat dimteng kam dito Santa Cruz, Ilocos. Kat mas daw manong nemi nagiti naganak kaniyak. Kaya mo sa wen dito kayong nagyan. Kami lang nga gina. Nanang, talaga nga di ka magkasinurok nga katugangan. Samad ang harot akayat nga sungo. Samad ang harot akayat nga sungo ko ti katugangan. Ay, kung nagtupay ngamin, hindi pa ilang ang madlaw ko. Ala, dito ka nga ron. Manong nami natalgadak nga mangipanaw uno ang panaw iti anak ko. Gabutat da ni nanang kinitata nga mga yawan kat nagsapulak ti trabaho manong name dito Santa Cruz. E din ito nagsubli ti asawak sa Jevigan tap na itulong na pa nagtrabaho. Aging ka manong naming isudan nga gina talaga tinagkunta. Kat nagawid din ni Richard dito Santa Cruz manong naming kat dito yung nga nagsapul iti trabaho na. Nakastrek iti treasury, idinto ta asawa kay nakastrak iti auditor department. Ti munisipyo dito Ilimi manong. Tapos pinas pa hindi trabaho mi, kapata regular kami manong naming empleyado iti gobyerno. Impas ka ko, ti may kadua nga anak mi, manong naming ikingga nga dantalungan anak mi. Idi agproblema manong naming ni Richard may panggap iti inana. Gaputin tultuloy na gamit ng sugal, kat nakadadon ti utang na. Ipangpangtada pa yun ni mama. No saan nga makapagbayad? Kit baka no isikat na di bihag na. Halangan. Di ba am nga may balod? Sambat nga mabalinin na. Lorna. Pakamuak na gani kakabsat ko. Tulungan mi ni mama. At titinulong kami nga bayad iti utang na. Naday tamutin, tinagbalbaliwan, ti katugangag, kat pasaray umay sumarong kahara dito Santa Cruz, manong Navy. Na, apo, dagiti apo, kok, kumusta kayo? Kita nyo, mama, kat santa kay nga mo. Ay, siyak din kanan mayo. Siyak din na ni daddy, yo. Ay, hanggang inyam amo, impapaamo. Ti katugangak manong nemi ti bagina karigitan namin. Kat nagpakpakawan kanya. Kat siyempre, gabata mo na ang dugutin ti bidot na. Karing-karina ang balbaliwan, pinakawan ko. Kat na siya atin, tilangan-langan da, karigit ti abalayan da.
So sa rin makalawas manunemi ngagyan dito ni mama. San tumadlaagawid iti vegan. At madigidigon daway nga da kami nga sang kapamilya siyak ti asawa ken nagtalungan anak mi ti papanmang sarungkar ken kuana. Aging ka manunemi nga nag-bedridden ti katugang. Ay, nagnakambet langin nga namin pinsan ko nak at talaga saan nga makabael. Imbang ta nakasapol, ti asawak iti nasayaat, caregiver ti katugang. Awanan ti problema manong nemi. Taidi kat saan ka mga kasurutan ng nagkatugangan. Nga nagpakawan mo't lang isunga. Talamiris na nga isut adabasol na. Nagaro na ita, saan nga makagaway isuna, tabedrita na. Intutuloy mo yung nagtrabaho, iti asawa, kat nakananamamano. Tinaranya ka masagbayan, nagditalungan na kami, nagsibot at duwa kaming nagtrabaho. Dito nga ron, ti pagkasarita, paano? Thank you, ti alaing mo, nang ibasa, kat sabi ko ma, nadamat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Ito nga ron, agyawan nga pagaya mo, Lorna, iti Ilocosur. Thank you, Lorna. Dagiti agbibuyag, dengdengeg, napimpinas to tingkay panakangeg kareto nga lagip tinapalabas ni Lorna, into no aldaw, alas 12:30, iti programa tinga lagip tinapalabas. Dadukit patikim lang, pasimsim. Napipintas to, ngayon paragdengeg, into no aldaw. Taladada na may portray na siya. Okay? Patikimanda kailangan tapos tagat aladang dagagaryo nga mga dengeg into no aldaw. Thank you kin Erlinda Estavillo, hindi pa nagbuya na. Kaya hindi na dumapay nga nagbuya. Nasaan ko nga mabasa tinaganda. Iti cellphone daw ni screen tayo. Upset kang gagayon. Ngayon kahit kumang nakablaawan, kaya pagyamanan, dagiti kang kanahin nga magsuportar. Iti page ni Paring Ray, ni Ray Piansta Sentencedor Award page, kaya iti YouTube channel na. Dagiti kaskin ni Paulina Balwalwa, Bautista iti Hawaii, ni Erlinda Pantirosete iti California, Norelin Perdido Tamala iti Bahrain, ni Richard Galasinao iti Pasay City, Daisy Bagawisan Agpuon iti Cagayan, Josephine Estango, ni Erlinda Estavillo, ni Nena Patricio, ni Rowena Tesan, kasawatan ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii. Thank you for watching. Kanito na madam-dama, Dear Manong Nemi, adakto. Ha? Adakto. Ang programa tayo, madam-dama, iti Dear Manong Nemi, kan iti Dear Manong Nemi a page. Thank you for watching.